po ti tumawat ti tulong anyayo. Tapulos nga awan ti naisalbar mi. Dumawdawat na kando si kami pa yan na po ito eh. Dumawdawat kami ti tulong. Di nayat nga mayat nga umay tumulong nga po kanyami. Mabalin nyo lang nga umay itad ito yung opisina ako. Lalo ti gamgamit. Agpapan ka na gitoy, narigat nga awatan ni Karen ti panakaoran ti pwesto da karinderya iti Garden Food Plaza pasado las 6 di Biyernes. Iti unay ti 10 atawen, ti karinderya ti naglikusan ti biyag na. Kasla ko mga tagtagiin obserta DJ sa nga pulo nga tawen nga pundar mo kat tam namin sa lang nga may sangal daw nga naawan. Ganti nasaksakit pa sir kat. Jay ko mga 7 years nga inayaywanam nga kasla ko matao kasla baby kat nam namin sa lang nga naawan sir. Jay asok. Ti pwesto da ti karaman kaditi sumagmanong stalls anaming pinsan na di mapo gapo iti oram. Nairama na di mapo tinaidulin da cash nga garop 800,000 pesos ken dagiti alikamen da. Ngam idi naamuan min sir kat kasi nakitak lang ka ni ading ko. Di dyan sir nang nagkulang kanyam sir nga kunanakot mapupuuran ti Garden Food Plaza Karen iti Ribenas iti rikon ko nam sir kat talagang nagkuhan ako sir ang kumutubra ako. Tsaka mo no din no ti papanak pag nakaday so amin syempre pagdanong min sir kat awan nga talagan. Nabisaan, nagitay gamgamit ni nga nakatado. Rep, mana ti rep? Talo ti ref mi sir. May isang freezer, tuwang ref. Kaya gamgamit ni nga nakatado. Dito yung pingagianan. Oo sir, talagang stay in kami dito eh. At may isang kadwami nga helper mi. So ti napamintulod. No, tanagawid. Kapag subli kami lang, so yung bati may pwede aso may arot ta. Subya namin kasi mga matudwang ko namin. So kami gamit yun dyan, Oo namin sir. dito pagyaran niya. Cash sa dapay cash dito. Anda sir, Oo. daktul ti cash mi dito ta. Siyempre jay kortami irorol mi hamin kami mga gibang bangko pa ilaang ata. Siyempre mabunot mi matlat ta. Iti investigasyon di Bureau of Fire Protection, iti pwesto dati nagtaodan ti oram. Allegedly, nag-originate ito'y Karen Eatery, sir. Ito Karen Eatery. Kas makita yung mat, ti intense heat, dito'y steel trusses, oray lang nga nagpasir na. Oray lang nga nagkilkilo ti kina pudot ti kwa, apoy na. Kada kita duman na mapansin nyo, kano na yung kastoy ti kwa na, ti itsura na. Na-deform na di steel truss na, sir. Makikita mi lang, sir, nga kwa, allegedly, more on electrical. Pero, kuha pa lang sir, madama pa lang ang investigasyon. Imo na nga kinatarip no ni Mayor Pope Cardenas si management ti Garden Food Plaza kanang iparwar ti rekomendasyon. So yes, sa kasunteo datoy base ti investigation report ti Bureau of Fire Protection, masapol nga masimpa nga buo diay. So ti order ti opisina ket maklusan di buo nga di food plaza, di na enclosed di jay. So imbagak met ke di leso ren nga pakamuanda di nagnegosyo di jay. Handaman nga mapasardeng bumirok na lang ti alternative nga location da palangin the meantime. Kento no malpas nga ma fully restored di lugar. Based di to inspection met the engineering office teo. Ket waya dan to lat agsubli basta complied to maaminen. So nagitoy lesor di nangupati di daga ken yakin daga nakasarita tayo pa metida nawatan damet di puntos di LGU. Ag 10 years kami ijayon ket kastamo tinapasama kan amin DJ ni naipundar dagiti kakadwakan si kami na perdi so nga ag-recover kami manon as rekat.
Agpatakder ka man yung ma'am ti pwesto. Kapilitan, sir. Iso, isang sangita nga didi. Talaga nga tinaray ko. Nagdaras ti poor, sir. Idi, nagpaspas ti apoy. Ako as a lot owner, nandito lang ako para tulungan sila in any way na pwede akong tumulong. Kasi nga, ang laki ng problema ng mga nawalan ng negosyo. Itay laing malem, napasaraan ti Garden Food Plaza tapos may kangundaway ti clearing operations ken masimpa na itoy. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.